Reit, yma i sgwrsio gyda Ryan Cyff nawr. Ti'n iawn, Cyff ti? O, briliant. Licor gan ar ddechrau'r raglen, edrych mlaen at Oedd drin ar o'n ddiwedd y raglen. Oedd e'n dda, doedd? Da iawn. Ges ti dolyg neis? O, briliant. Be nes ti? Gwatcha reslo. O'r fe? OK. Pa fath o reslo? Reslo Americanaidd, ie? WWE. Waw. Got the bug. Ie? Ie. Ti'n meddwl cymryd reslo fel... Dwi'n mynd i D-side classes y flwyddyn newydd. I'm going to be what you gonna do when the largest arms in the SRG get a hold of you. Ni, Ryan Cyff newydd fyna. Ie, greit. OK. Developer llais, dim bach yn mwy. Dyna'r adduned blwyddyn newydd i fod yn wrestler, ie? Ie, ac sgwennu caneuon. Os mae'n bosib, gwell na rei nes i flwyddyn diwetha. Ydy e'n bosib, Cyff? Dwi'm yn gwybod. Ta, maen nhw lan na, dyn nhw? Mae'n anodd. Mi driau ngorau i pob yn y 5. OK, diolch yn fawr. Achos mae'r EP newydd ar ffordd, dos? O rogof. Mae ar iTunes wan. Ie. Ie. Sut ti'n gallu, disgrifio'r caneuon? Caneuon personol o'r galon o ddifri Ie. am change. Ti yn gallu bod o'r ddifri? Maen nhw'n caneuon o ddifri, a na dwi'n prawd iawn o'n nhw. Ie? Maen nhw'n caneuon gorau dwi'n meddwl dwi wedi sgwennu eto, a dwi'n deud na bob tro, ond... Ti'n mynd efo lefel yn uwch trwy'r amser, Cyff? Maen nhw well rhan, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl dwi wedi cyrraedd y lefel ond dwi'n actually gallu gael yn professional. Na fe? Ie. Cyff ti. Ti'n hefyd, ti'n mor broses, ti hefyd yn gweithio ar ffilm? Ffilm Zombies? Ie. Zombies from Ireland. Zombies from Ireland yw enw'r ffilm? Ie. OK, disgrifio'r ffilm, bod e'n gweud popeth yn y teitl yno. Swine flu. Mae'r llywodraeth wedi bod yn gwybod bod y swine flu yn dod, felly, a bod yn testio nhw ar y criminals o Iwerddon. Ie. Cyn i nhw reid yr swine flu treatment i'r pobol normal. Right. Dim byd yn normal. Na. Ma' nhw'n ffonio Llundain dweud, oh my god, mae'r subjects ma'n dechrau danos... so ma'n dechrau chwyddo. Symptomeg, ie. So, ship the Irish people over, ynde? A mae'na storm yn digwydd, ynde? A mae'r gwch yn malu, a mae'r zombies newid ar y gwch, a maen nhw'n wasio fyny'n Llanddwyn, lle mae'n fi... Paid sbwylo'r diwedd. Sian a Bici mynd am dro, ynde? Ie. A dwi'n digwydd gweld rhywun yn pellar, a dwi'n llythu'r swine flu, rhywun cos dwi'n gallu fforddio gwch. So... Gynnu fi llythyr, ti'n gael doctor os gynnu chi asma, ti'n gael llythyr. So dwi'n darllen hwnna, a mae'r stori gyd ar hwnna, dwi'n sbio fyny, a dwi'n meddwl, oh my god, beth yna? Dwi'n eisiau help da, dwi'n meddwl rhywun yn dod amdano fi. A wedyn, mad chase in the woods. Ie, paid sbwylo'r diwedd. Na, guts and go. Ydy unrhyw un yn gallu bod yn rhan o'r ffilm yma? Yndi, just cynnych ar myspace.com, Ryan Cyff. Right. A... na fo? Fi'n credu bod Lenny newydd eisiau bod yn rhan o'r ffilm. Mae Lenny'n neud Irish dance, zombie. Ie, di, newydd weid? Yndi, mae'n contract, verbal, on camera. Felly, dyna ni, pryd bydd y ffilm yma mas? Dwi'n yn gwybod, ond apparently dwi am haslo antenna. Chod yr pobol gwych sy'n neud yr 1.5. Ie, na ni. Dwi'n meddwl bod nhw'n helpu fi, dwi'n meddwl. OK, ar y nod yna, bach gyfoniaeth gan Ryan Cyff ar ddiwedd y raglen, ond diolch yn fawr iawn. Ryan Cyff!